Гәыгәыца, еиҭаҳәа абри шәмузеи аҭоурых. Абри амузеи аҟаҵара азҵаара асовет аамҭазы ҳәа иқәгылан. Абра акультура ҟәша еиҳабыс дыҟан, Инал-иԥа Владимир Сафарбеи-иԥа ҳәа. Убри аиааира, абри Аџьынџьтәылатә еибашьра 40 шықәса ахыҵра абра араион аҿы имҩаԥаҳгон, усҟан аминистерстваҿы аус ҳуан Екатерина Бебиа, сара, Алина Ачба. Убри ҳаналга ашьҭахь иара Аҟәа дҩеит, абрахь аҩасра азыҳәа, амузеи аартра азыҳәа. Иашаҵәҟьаны, ацара-аарагьы ушьҭа маҷк исцәыуадаҩын, сақәшаҳаҭхеит. Убасҟантәи аамҭазы Гәдоуҭатәи акультуратә хан аҿы ауада алырхит, исырҭит араион аҿы қыҭацыԥхьаӡа еизызгон 37-тәи ашықәсқәа, 41-тәи, 45-тәи ашықәсқәа, иара убас аԥсуа шәҩыуаа ҳәа иҟоу рҭоурыхқәагьы. Убри ҳшаҿыз азҵаара ықәиргылеит иара Владимир Сафарбеи-иԥа ахыбра ҳаҭаразы ҳәа. Аха ахыбра азҵаара цон иҵегьы, ус ишыҟаз, абарҭ еизаҳгаз шьҭа ихышьҭаҳҵо ҳамамкәа ҳшыҟаз, Аџьынџьтәылатә еибашьра иалагоит Аԥсны. Убри аамҭазы Аџьынџьтәылатә еибашьра ианалага, сара схәыҷы дычмазаҩын, Москва дсыманы сыҟан. Сыгьежьит, иаразнак ҳзымааӡеит, иара ахәшәтәырҭа дҭан, саныгьежь марттәи ажәылара азыҳәа, амни ҳуадаҿы еизганы иҟаз зегьы, ну, ахҵәацәа иаауаз уа аџьаама алырхит ҳахьыҟаз, иҩаганы акультура аҟәшаҿы икабинет аҿы ишьҭеиҵеит. Аха уаагьы штабк дыртәон азыҳәа иӡқәаз ҟалеит, хымԥада, убри. Аибашьра анеилга, иара аибашьра зегьы абра дыҟан, иҭарагьы шьҭихит азҵаара. Убасҟан Владислав Григори-иԥа иҿы адкыларҭа ателефон еилаҳкаан, сасит убра иара иҿы, иқәылхит итәаз, ҳидикылар абас амузеи азыҳәа, аԥҵара азыҳәа иаҳҭахуп ҳәа азҵаара ықәҳаргеит, 94 шықәса рзыҳәа. Хәыҷык анҵы дасит лара, ҩымш бжьан убри шәҩеи лҳәеит, шәидикылоит ҳәа, шәпрограмма шәыманы шәааи ҳәа. Усҟан абри Баҭал Гәынба Ҵабал дгылан аҳәаахьчараҿы, арахь дыҟаӡамызт иара, аха убри дсыманы сцеит сахьцоз, ҳаицны ҳаннеи, ҳидикылеит. Аидеиа цәгьала ибзианы идикылеит. Сшәыцхраауеит, зегь ҟаҳҵоит иҳәан, убри ала иалагеит, дацхрааит, хымԥада, араион аҿы даан, араион ахадара драцәажәеит, сара слагала ҟасҵоит, шәара аҭыԥ рышәҭ рҳәан, абра аныҟәарақәа ртәы тәан дара, абиблиотекагьы ыҟан. Аҩны 112 шықәсазы иргылаз акәын, убри ахыбраҿы ҳаҟан аиааира 10 шықәса ахыҵаанӡа. Нас еизаҳгоз азымкуа ианалага, еиҭарагь аҳәара ҟаҳҵеит амузеи иацҵахарц азыҳәа. Иара убри амузеи ацҵаразы иара раԥхьа инапы аҵаҩхьан, аха иацҳҵаратәгьы ҟамлаӡеит, аекономикатә блокадагьы зегьы ҳҭакын. Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь данааи, инапы аҵаҩит амузеи аҿыц аргылара ҳәа, аха нас иаргьы иаалырҟьан иԥсҭазаара даналҵ ашьҭахь, ишьҭырхит, ирхыбит, иршьыхит. Абри аамҭа зегьы аашықәса бжьысит, ҳарҭ џьара алақәа ахьтәоз џьара ҳтәан, убасҟак иԥхасҭахаз афотосахьақәа рацәахеит, хымԥада. Уи ашьҭахь Ҳаџьымба данааи, иациҵеит, убри аамҭазы иааҳартит. Абыржәы абарҭ ауадақәа зегьы ааҳартра азыҳәа абраҟа даҭааит уажәтәи аҳәынҭқар Бжаниа Аслан Гьаргь-иԥа. Убри абарҭ амебельқәа ижәбо ахәԥса ишәеит, хә-миллионки бжаки, абыржәы ацәыббыра мзазы аиааира 30 шықәса ахыҵразы азалқәа зегьы ааҳартуеит, азалқәа зегьы ааҳартуеит, аа-залк ыҟоуп. Абри ҳахьгылоу аҭыԥ, абри Владислав Григори-иԥа Арӡынба икабинет ҳәа иахьӡаҳтәит, иара иԥсы анҭаз амузеи ахәыҷы анҳамаз, усҟан абасгьы ҳахьӡын ҳара. Ахьӡ ԥсахны ихьӡ ахаҳҵоит ҳәа ҳаԥхьаӡеит ҳара, сара сыҟан, Кьасоу Хагба дсыцын, Пицунда дыҟан. Мап икит ахааназы сыхьӡ ахышәҵар сгәы иалсуеит, ус аӡәы ихьӡ ахышәҵар шәҭахызар, Сергеи Платон-иԥа ихьӡ ахышәҵ ҳәа, абри иара иидеиақәан абри иҟаз. Иара дыԥсижьҭеи маҷк акәын иҵозгьы, Сергеи Платон-иԥа ихьӡ ахаҳҵеит, аха уадак иара ихьӡала иааҳартит усҟан иԥсы шҭаз, игәы иахәеит, хымԥада, абри акьаҿ ижәбо, ауада ааҳартит, абри аибашьраан ишәшәыз акьаҿ шәымазар анысҳәа, уи иҩны акәын сахьыҟаз, Светлана Родион-иԥҳа илеиҳәан, иаалгеит. Ус сеиҳәеит санцоз, икнаҳа Гәыгәыца иқәбымҵан, иҳәеит, зтәы ықәырҵоз зыԥсҭазаара иалҵхьароуп ҳәа, абас алаф ахҳәааныгьы иҳаиҭеит, даара илаԥш ахын, абри амонетақәа азааихон, аӡәы ила иааишьҭуан, илаԥш еснагь иахын, абри аиааира 10 шықәса анахыҵуаз иара дычмазаҩхахьан усҟан, аха убасҟак инапҩымҭақәа абна астол аҿы иқәуп, иара ирацәаӡаны исиҭеит. Убарҭ рахыԥхьаӡараҿы иҟоуп абри ауаа ирымбацгьы амаӡақәа зцу иара иарзаҳалқәа, аибашьра анеилга ииҩхьаз, уи ашьҭахь ииҩыз ахҩала акәымкәа, инапала иҩқәаз абри амузеи еиҭеит. Абар астол ҳанашьҭала, Сергеи Уасил-иԥа Багаԥшь Аԥсны дахагылан, иаҳзымԥшааӡеит џьаргьы. Аҭел лас изасит Сергеи Уасил-иԥа, абас Гәыгәыца сыхьӡ сҳәеит, егьи абри астол ҳашьҭоуп. Абыржәы Аҟәа сыҟаӡам, иҳәеит, ишәзысԥшаауа дсасуеит, иҳәеит. Ҩымш ааҵаанӡа дасит Таниа ҳәа, иара иҿы аус иуан абри, аусбарҭақәа дырхагылан, иара ҳамоуп ара, иҳәеит. Убри дысзасит, иҟаҳҵоит, еиқәҳаршәоит, зегь шәаҳҭоит ҳәа. Ҳцан, абри хәҷык иԥҽқәаны иҟан, егьи дара иҟарҵеит, иҟәардәгьы ҳарҭеит. Нас абарҭ иқәгылақәа жәбоит, иара акаҳуа злеижәоз, абри Гәдоуҭа саныҟаз акаҳуа, иҳәеит, абри аибашьраан есминуҭ исжәон, иҳәеит, исызҭагь дысгәалашәаӡом, дыԥҳәысуп, иҳәеит, иара еиқәсырхеит, иҳәеит, ачаи злазжәоз иара лыманы дааит, аилаџьгьы сзаалгеит, иҳәеит усҟан. Абарҭгьы ҳаиҭеит, абарҭ иаԥхьа иқәгылақәо зегьы аибашьра ашьҭахь иаԥхьа иқәгылақәаз роуп. Абри иара Урыстәылантәи хатәгәаԥхарала иеибашьуаз, иахьыҟарҵаз сыздырӡом, исзыҟаҵан иааргеит, уигьы шәымаз иҳәан, абри иқәгылоу амнахьхьи аҭаҭын дызлахәоз абри, убри ҳаиҭеит, абри ацыблахқәа амца зладырко Баҭал Џьопуа ҳамҭас ииҭахьан, иара Баҭал ҳара ҳмузеи иеиҭеит абри. Иара ианиба, хымԥада, данахәаԥш, абри азалқәа дыҩнысны данырба, иара аԥхьа даныҩнала, ианаҳарты, убри акадрқәа ыҟоуп иҭырхон, абарҭ икыдыз зегьы аӡәаӡәала инапы рхьишьон. Сара ус, абарҭ анацәа убри ҟарҵоит ианыҩналалак, аха хаҵа убас сшәыкәыхшоуп ҳәа, убас акадрқәа ыҟоуп убри, Екатерина Бебиа иҭылхон усҟантәи аамҭа. Абри давсны данцоз, Дәрыԥшьҟа лассы-лассы дцалон, сара ахаан исымбацт ҳәынҭқарра хадак абас снеиуеитгьы иҳәаӡомызт, ашә аартны дыҩналон. Амни иахшьу ҽнак иманы дааит, Хәыта Аҩӡба ҳамҭас ииҭан, иара аибашьра анцоз дахьтәаз аҭыԥоуп. Абри шәара шәмузеи аҿы иҟазааит ҳәа абри иааганы иҳаиҭан, дцеит. Нас уи ашьҭахьгьы абри даацыԥхьаӡа ашәақь азааихәеит амузеи, убри ашәақь аны, ус ҳаиҳәеит, убас амузеи иахәҭоу акы анышәԥшаалак, ишәҳәала шәасла ҳәа. Ателефон аҿы ҳасит, усҟан уажәтәи ателефонқәа ыҟаӡам, сасын иасит, ашәақь ҳамоуп ҳәа, иҩажәг, иҳәеит, инажәгалак Баҭал Џьопуа игалереиаҿы инажәг, шәысзас, иҳәеит. Ашәақь абри абра ибабҿынӡа ахәҵәы дууп, иоуп, акы илаҳҳәон, амашьына ҳамаӡам, егьи Баҭал Џьопуеи сареи атрассаҿынтә ҳакцеит. Баҭал Џьопуа иҿы ҳаннеи, Баҭал дизасит, ашәақь ааргеит ҳәа. Шьапыла, ус иҳәеит, данааи аӡәгьы сҽимырбаӡакәа сааит ашьҭахьала, иҳәеит. Убри ашәақь убас игәаԥхеит, ну, усҟантәи аамҭазы уи ашәақь цәгьала ахәцәгьын, 94 шықәса рзы 15 нызқь мааҭ. Уи зынӡа ахә цәгьаӡан, аха Ус ҳагәра имгар ҳәа ҳшәан, иара зтәыз ихьӡ ижәлагьы зегьы нҵаны, уи сҭахӡам сара иҳәеит, аха нас игеит иара, мчыбжьык, ҩымчыбжь акгьы иҳәаӡом. Ус рҳәеит дыздыруаз зегьы, уи ашәақьқәа цәгьала ибзиа ибоит, ишәимҭаргьы ҟалоит ҳәа. Арахь измаҳхыз есымша даауан, Џьыкырба Толик ҳәа дыҟан, иара убас чымазарак иақәшәан, иара акьраз иалаз итәы акәын, арӡны иаганы иҟоуп, убас иԥшӡоуп уи ашәақь. Аԥарагьы ааигеит, ашәақьгьы иманы ихала дааит. Ус шәарҳәозар ҟалап, сеизгеит ҳәа. Иаразнак идырит иара ус шҳарҳәоз, аха мамоу ҳәа мап ҳкит ҳара, убри ашәақь азааихәеит. Абри Лыхнытәи Шерфашиӡе Чачбақәа ирцынҵәарах, убра дынхон, аԥшаӡбақәа дрыман, аԥҳәыс чмазарак дақәшәеит. Аԥҳәыс рӡнымаҟа, уи кьылак аҟрыҟоуп, убасҟак иԥшӡаны иҟаҵоуп, илҭиуан, абригьы арӡнымаҟақәа аҳәсақәа ртәқәа ҩба ҳзааихәеит, акәадыр ҳзааихәеит, иара убас абри ажәытәан иҟарҵоз анаплыхқәа, ирылху ахыци хампалқәа, убарҭ иҟаз асотни иртәыз, ирацәаӡоуп иаҳзааихәаз. Урҭ ҳгәы иаанагон ара иқәҳҵоит ҳәа, аха аетнографцәа ус рҳәеит, аетнографиатә зал аҿы иқәшәҵар иаҳа еиӷьуп рҳәеит, убри аҟынтә уахь иаҳгоит. Ирацәоуп инапҩымҭақәа, абра исалам шәҟәқәа, иара нас изызгон сара, иара иԥсҭазаара данычмазаҩх абас асалам шәҟәқәа изырыҩуан анацәа. Ицозгьы ыҟан. Чамагәуа Бабусиа ҳәа дыҟан, лыҷкәынцәа ҩыџьа ҭахеит, сыҷкәынцәа аӡәы диеиԥшуп ҳәа, иара иҿы дцон. Убасҟак дрыдыркылон, хаха-хымш убра даанхон, ус лҳәон, данызбалак сыҷкәын дызбазшәа сҟалоит ҳәа, лысалам шәҟәқәа ҩба абра иқәҳҵеит дара. Иара аибашьра ианалга ашьҭахь инцоз аҳәсақәа, ахацәа аныҳәарақәа рықәырҵон. Еилгар абри ҳныҳәара шынаҳгӡо дшаҳныҳәо. Калбаиа Лиосик ҳәа дыҟоуп, иан аибашьра еилгар Абӷархықәынтә иара иҿынӡа шьапыла сызцо, шьапыла снеины дшысныҳәо ҳәа. Шьапыла дандәықәла, лара абри аҽны амацәыс ҟалеит, ак ааимаҭ ибго иалагеит, маҷӡак дааԥшит, бцар ҟалаӡом, иара амашьына лышьҭаҵан дааишьҭит, аха шьапыла ҳаҿаҭхьа сықәысҵеит, убри аҟынтә иҟасҵа, ҩ-машьынак лывагалан ицон, иара иҩызцәагьы лывагалан, шьапыла абни ахьыҟоу абра аҭҵааратә институт аҿы ашә дылагыланы дсызԥшын лҳәеит. Дахьцоз лмоҭа хәыҷы амашьына дҭартәаны дыргеит, Калбаиа Асҭанда лыхьӡуп. Лара ацәа лзааихәеит. Дылныҳәеит убра дыргыланы, арбаӷь илгаз агәи-агәаҵәа иҿалҵеит, иара уа иқәлыргылеит. Абри аӡӷаб ибыцу лзыҳәа сара акгьы сыздырӡом сшаауаз, иҳәан, иаразнак иԥшааит асааҭ абираҟ зқәу аӡӷаб лзыҳәа, убригьы ашәҟәгьы иақәыҩны, иаԥхьа иқәыз амни, иқәгылаз усҟан абираҟ аԥшаара цәгьан, иаақәихын, убригьы ҳамҭас илиҭаз убри еиқәуп. Владислав Григори-иԥа абри инапҩымҭақәа рзыҳәа зны ас иҳәеит, амузеи аныҟаҳҵо, абас иқәҳҵогьы ҳәа, раԥхьа игәамԥхаӡеит, мамоу, иаҭахӡам, сара стәада иеизыжәгаша ыҟоуп, егьи иҳәеит, аха аамҭа хәыҷык анца, исиҭаз рацәоуп цәгьала. Уи адагьы иара абри депутатс даналырхуаз, раԥхьа абри Гәдоуҭа араион Дәрыԥшьала, убра диман Роза Шамба ҳәа аҭоурыхҭҵааҩы, дахьалырхуаз дицхраауан, иара иааигәа дыҟан. Убри уажәы ааигәа исылҭеит, апапка ду аазны, убасҟантәи аамҭазы ирыҩқәаз, ихьыҟаз ақыҭақәа ихаҭаз, оумашәа иубаша, иара инапҩымҭақәа рацәоуп абра аԥсышәала иҟоу. Дахалагоз зегьы абас далагон, ажәлар шәхаҵкы ҳәа абас далагон. Инхиркәшозгьы убасҟак ибзианы ихиркәшон, џьабаа шәсырбазар ҟалап, шәхаҵкы сцаат ҳәа абас раҳәаны далагон. Иҟоуп аԥхьа иибахьоу, ирацәоуп хымԥада урҭгьы, аха иимбац, измыԥхьацгьы убарҭ ииқәаз, исиҭаз рацәоуп. Иара убас абарҭ ахьсиҭоз иалоуп ахсаалақәа, 1942 шықәса рзы иҭыҵыз бжьцырак. Убри Пицунда даныҟаз ауп исиҭаз, убарҭгьы абыржәы абра аҭыԥ раҳҭоит, иара инапҩымҭақәагьы аԥхьаҩ иҿынӡа инеиратә иқәҳҵоит, иҟаҳҵоит, иара ҳаламгаӡацт хымԥада. Уажәыгьы ауаа иааргоит абри иара дахьнеиуаз ирзаанижьуаз, ириҭоз, иҟоуп атапанчақәа зиҭаз хьыӡҳәалатә еибашьцәа. Иҟоуп абри Гена Ҷанба, убри убасҟак дихцәажәон, абра амузеи анааҳарт ашьҭахь, абра дихцәажәеит иеиԥш иӷәӷәаз аҷкәын, иҟәышыз, аибашьраҿ зегьы ӷәӷәан, аха иара ицәажәараҵәҟьа аӡә дыԥсан, иара убригьы ииҭахьан атапанча, аха дара абарҭ рызегьы зиҭахьаз хьыӡҳәала игәалашәон, аибашьраҿ иҭахақәаз зегьы хьыӡҳәала игәалашәон. Убри аҟынтә иара игәыблыра дара иҭаацәагьы ирыцуп, уннеилак иаразнак иара ихьӡ рҳәоит, Владислав Григори-иԥа. Иахьа абри амузеи иаҭаау аҿар рацәоуп. Ианааилак зегь раԥхьа изызҵаауа Владислав Григори-иԥа иуада ҳәа иҵаауеит. Зегь интерес рымоуп. Инапҩымҭа зеиԥшраз, ииҩуаз, исахьақәа, абарҭ еидыркылоит ирацәаӡаны, абра открыткақәа зны иҭҳажьын иара итәқәа, убри шаҟа ҩашьҭаланы иаауаз, шаҟантә абри Владислав шаҟа дӡыра ҳгәаҟра, убриаҟара ажәлар еизааигәанатәуан. Иара игәыблыра ани дитәын, ари дитәын ҳәа дыҟаӡам, зегьы изеиԥшын. Убри ҳзаанханы иӡыргара абиԥарақәа ираҳҭар, Леон еиԥш иҟаз, Нестор Лакоба еиԥш иҟаз, Владислав еиԥш иҟаз рыԥсыҵәҟьа ақәырҵеит, ииашаны иаҳҳәап, Аԥсны. Убарҭ рыԥсы злоу адгьыл еиқәҳархар, ҳаргьы ҳаиқәхоит. Мамзар иаҳзынамыгӡар, убри ҳзеиқәмырхар, абиԥарагьы ахааназ иҳанарыжьӡом, аҿар иааиуа. Убри аҟынтә, абри ихәыҷны динақәла знык дызбаз, избан сыздыруам, убри еиԥш агәыблыра сара ахәыҷқәа сырԥхьоит амузеи инаваргылангьы, есымша иазҵаауан. Уа аицлабрақәа анҳамоу, ашәҟәқәа анраҳҭалакгьы, ус рҳәоит, абас иргәыдкыланы ишәҟәқәа рымоуп. Уи иаанаго ажәлар ргәыблыра ицын. Иаргьы ус дырзыҟан, даргьы ус изыҟоуп. Убри аҟынтә сара сгәы иаанагоит, уи амҩа иашахь ҳкылнагоит ҳәа.